Rupo tantang parundiangan ka dibaco, kandak tendai ka buka mangadaiknyo. Bataratik jo mujudi, bapihi lebar bukarenak. Nan ma lah ruponyo. Tantang taratik jo mujudi, alah samo-samo kito mamakai kaki. Di kabek tampak gawai taraso, sudah ka dibalandang urang banyak. Di pihak kapado sambah, dianjuang tinggi kokoh jamba gadang, dibongkang kaki suci bangkon janiah. Ditantang tangan nan baangkek jari nan basusun. Iyo. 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 Baluang. Ha, karano baluang jalan lalu, kan tinggal ka naiak, insya Allah kita turun. Ya, tantang sambahnyo lah bagian, ya. Ha, kini kito jalan dari itu ka perlu sudah tantang tu. Terserah sebentar itu. Balik. Langkah mak baru. Baca, Mak. Iyo, baca lah. Hah? Samo kito simak. Ya, samo kito simak. Ya, ya. Iya. Iya, betul, ya. Ah, tu. Di Tongku Lek Limbau, sungguah pun Tongku Lek Limbau, sarapeknyo kito nilek paradok bandiang tigo balak. Baru pun kini tu, karano ado ilo baliak di tanah jati, di tanah pikiran, nagari bujang bak batu. Alah ruponyo. Artinyo, cawang di langik tando ka panih, jabak di ulu tando ka ujan. Ilek baliuang lah ka kaki, ilek samin lah ka muko, ilek tapak daun ka raso. Talatak carano ka adapan kito nan basamo. Baleh bakadang balampok pulo di ateh-nyo. Di pihak pura dalamnyo, baisi siriah salengkapnyo nan limo badunsanak, nan dipintak jo karandak kapado kito nan basamo. Artinyo, sarano sikok siriah dicabiak, pinang digatok, salah dipambiak, gambia dikukus, santan dijujuak. Dimakan lalu dimasak sapakai surang. Masak surang, masak basamo, labiah sapaku elok bana. Manjujuak tantang nan salasai, manjawab tantang nan janiah. Marabuik tantang nan tacaba, mamintak tantang nan tabuliah. Kandak buliah, mintak balaku. Ini tu bana urang dulu tu. Alah. Iyo. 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 Iyo, bana. Oh, sobok ni patah nan tuo tantu. Elok carano dikalegakan, nan masih dipinah-pinah, rancak kato diduyokan. Karano baiyo karano samo, dek lamo kito usah, insya Allah, baluang jalan. Di muko awak, di muko awak nan. Iyo. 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 Sampai. Ah, tunggu, tunggu. Inyo bawa baki mulai sudah. Bahwa tadi bajalan baiyo kato Malah. Tantang itu lah dapek bajalan baiyo kato Malah. Indak sabalek tak kalayang, batuntu ka dia. Masak siriah tumbuah nan bak nangko. Di jalan duo basimpang, batamu duo satu. Nan partamo, Talalu dimasak sapatu surang, masak surang, masak basamo. Pandai tingga paruman, manih lalu karatungan. Bamerang ka bibia. Basubuah di matoari, galanggang mato urang banyak, masak tigo ari mamakan. Kok tumbuah masak nan kaduo, walaupun ndak masak dimakan, masak jo parundiangan. Sasuai kito nan basamo. Artinyo, di dalam duo basimpang batamu duo sating, kok tatampuah salah satu, kan itu, ya. Jadi itu, Tuan. Ambo tantang sasuatu kandak dipabulian, wah. Mintak dipabalaku, dipamutak diri ambo. Ah, kok nan mano ka bagiah, insya Allah, batarimo syukur kan. Iyo. Iyo. Kata itu, artinyo ibarat urang bajalan, nan jauah siko ka nan ampia. Ibarat urang bababan, nan barek siko ka nan ringan. Alun bakelek lah bakalam, alun sangko tibo-tibo, ya. Alun diambiak siriah, alun makan cari siriah, masak daun tubuah, masak jo parundiangan. Tantang siriah namonyo, kok anyuik lah satu muaro, eh. Tabang lah ganti inggoknyo, mati lah satu kubuanyo. Kalam dipatah, katai dibuang. Nah, kita lihat. Kita serahkan taruh di situ. Bali. Balilah, Nabilah. Oh, ya, betul. Di sungguahpun Tuanku nan diimbau, sarapeknyo kito nan duduak sabanjang sajamba makan, rapek linjang pado Tuanku. Baru pun kini tu, nan jadi bana dek kami silang sapangka. Artinyo kini ko baibarat manikek janjang rajo. Dari satingkek nan kaduo, dari tigo katigo, tigo tapek tigo jalan. Rupo kini tu, dikaji bawa bati bamulai bakisah. Tempo di awalnyo, Ina kini tu lah baiyo-iyo kito di nagari. Ateh namo niniak mamak nan gadang basa batuah, atau wali nagari, wali korong, kulo mudo nagari, saluruah parangkat nagari. Barupo tantang tu maadoan acara sambah-sambahan atau barundiang di lalaga nangko, di rakyat adolah di kantua wali nagari. Rupolah dilaksanaan salamo ko, lah dapek bulek sagolek cak layang, lah dijalanan salamo 20 ari, ya. 20 kali partemuan. Ateh namo kito di nagari Luak Pandan Limo Korong. Barupo tantang itu, dek di awal tadi kito basamo namonyo, pambukaan, rupo kini lah tibo di panutuik. Di panutuik ko balapeh lo ateh namo niaik jo nazar, dek kito parangkat di nagari, mandoa salamaik namonyo. Artinyo doa salamaik ko, mudah-mudahan nan salamo 20 ari ko, nan dapek dek nan ma nan baraja, muat, baiak nan alah baru, baiak nan alah lamo. Mudah-mudahan dek barakaik doa dibaco, satitiak nak lupo, sabari dak ilang. Artinyo dek ka dipakainyo sampai nanti tuonyo. Dan baa pulo kito manunjuakan di wakatu kini, yo, Li, ya. Mudah-mudahan inyo dapek lah boneko nanti. Kok ado lo nak mudo-mudo nan ka maningkak, banyak saketek, dapek lo larinyo manurunan dari guru ka guru. Dek kito tantu utang manyampaian pulo. Artinyo tambahan kan ndak ado, lah cukuik manyampaian. Baruponyo lai kini, sungguahpun itu di pakabaran, tantu dek duduak gadang lah baiak, balayia duduak ketek manumpang pulo. Alah sarupo kini tu, sagalo nan basangkutan kito nagari, dek kabulekkan kito basamo tadi, tantu lah ado nan almarhumnyo. Gadang ketek, tuo mudo, niniak mamak, sarato urang sumando. Baiak di kampuang, di rantau ado pulo, atau arwah guru-guru ka ateh. Artinyo, kok sampik dikubua, dilapangkan Allah, kok tarantap lapeh ka baliau. Nan angek dingin, nan bisa tawa tajam kumpul. Aman satoso di sisi Allah Ta'ala-nyo, sampai di akhirat. Dek barakaik doa di ateh. Selain tambahan tantang tu, kito di nagari ko, tantu bamacam-macam kalorongan. Ado nan ka sawah, ka ladang, ado di rumah, di rantau urang. Ado mangaleh di badagang atau karajo di kaki ladang, di nak buah di urang. Kok ka sawah jo ka ladang, Dulu mambajak tu kabau gadang, kini mambajak di masin Japang. Ditanam padi umpunnyo gadang, buah boneh tangkainyo panjang. Masak padi dibawo pulang, dapeklah makan anak pagi dek patang. Dek barakaik doa kini nan ka kito adang. Kok mangaleh jo badagang, baiak di kampuang di rantau urang. Tabali nan sadang elok, bajua nan bauntuang pulo. Utang tabayia, piutang tatarimo. Akhirnyo dapeklah untuak manyarah anak sakolah jo mangaji pulo. Dek barakaik doa kini nan ka kito baco. Lai kini tu ateh namo kok karajo di kantua gadang, di anak buah dek urang. Tubuah sehaik badan pun sanang, bala tatulak nikmaik ampia. Artinyo dapeklah dinyo tubuah sehaik badan sanang, dapeklah dinyo saiyo sakato iduik kaluarganyo. Dek barakaik doa nan dibaco. Salai kok ado basakolah jo mangaji, atau barupo tantang tu, tarang-tarang pangana tabukak, tabukak je lah ijok. Baitu pulo guru nan manunjuakan. Tubuah sehaik badan pun sanang, bala tatulak nikmaik ampia, umua panjang rasaki mudah, amal taat iman taguah, iduik baramal mati baiman. Sato nan saliah, dek barakaik doa dibaco. Salai arwah tadi tu, kito banagari di ado sapakaik. Tantu arwah nan tuo ko mulai bapangkek naiak maninggakan duo buku. Manusia bapangkek turun maninggakan adaik jo pusako. Palak nan babidang, kambia nan bamatang, liyo nan barumpun, sawah nan baciriang. Suko gali andaknyo maninggakan kapado anak cucunyo. Barupo di anak cucunyo mamakai dapek dia. Artinyo palak samak datang mangambah, umpik datang malatah. Kambia datang mamanjek, liyo datang maendek, sawah datang mambuek. Dapeklah barakaik di anak cucunyo mamakai dapek dia. Dan inyo saiyo sakato pulo, dapeklah pangunjuang arwah bilo tibo masonyo. Dek barakaik doa kini dibaco ko. Artinyo kito banagari, baiak sacaro jo bakaum, atau saro jo bakorong. Mudah-mudahan langkah saantak berang saayun, ka bukik samo mandaki, ka bawah samo manurun. Maiyokan nan iyo, mambukankan nan bukan. Di dalam kito banagari, baiak bakorong, sarato jo bakaum, sarato pulo jo aman. Dek barakaik doa kini ka kito angan. Nan salai kini tu sagalo bala di dalam kampuang. Bala manusia, bala taranak, bala tutumbuahan nan dipaliaro. Baiak bala, sagalo bala lah, bala agamo samo sakali. Mudah-mudahan dek barakaik doa nan dibaco kini ko, bala tatulak nenek. Alah, ni. Anu ni lah, Jo. Satu lagi namo. Dek karano biduak gadang lah balai.